nii , no sul on põlvili kätega samandatud , siis lähme natukene raskemaks , võtame siit pealt haarde jalgade laiuselt ning jalgadega tuleb piisavalt kaugele , et su keha ei oleks nurgal ja samamoodi jalgade laiuselt kehas , et peab olema mugav , et samamoodi jalgadel ära too liiga üles jalgasid , ära lase läbi jalgasid , vaade on alla ja ei lase pead liiga ette , pead ei lase liiga taha . Nüüd kerelihased töötavad , tuhar töötab ja terve soorituse ajal on keha üks pikk sirge . Nüüd kõverda käed . Tule üles tagasi . Tee väga rohe . ja lase natukene puusadest ka lõppu . jah , selliselt . ja tee üks soorituse veel . Käed on õlgade all , ülanurk läheb jällegi paralleelselt ja kõik lihased töötavad , jalad hoiavad pingul , tuharas hoiavad keha pingul ja kerelihased samamoodi töötavad kogu harjutuse soorituse jooksul ja keha asend ei tohi muutuda , nii et katsu hoida see stabiilne .